Yang benda baru itu Ya, apa saja? P sama dengan bila bila apa? bila dia B itu kita Aha. pakai yang Bimola. mol atau Tap- Ya, tapi itu molar. yalah, tapi sama itu just density. mau calculation sajalah kan. Yalah, ada Ah, sedikit-sedikit calculation lah. Ingat di ini kena guna kg biasanya, bimola dan sebagainya. Tapi yang konsepnya yang penting, satu ialah P kan. P sama dengan 1/3. Saya pun lupa. R. Density. Yang ya. ini. Oh ya, sir. Nah, ini yang Sir. pressure dengan translation kinetic energy kan. Dan Oke. Dari Ya. segi ialah dari segi adakah dia satu mol ke satu molekul ke, itu kamu kena tengok situasi lah kan. Tapi yang konsep iya, ini sir. daripada pelanggaran kenyal dengan dinding. Oke, lepas itu daripada sini kita boleh susun sehingga dapatkan kinetic energy. So half mc square sama dengan 3/2 3/2. AT lah, AT ataupun KT lah kan. Oke. So lepas itu apa Enggak lagi ya? 6. Lepas itu ini baru yang translational. Lepas tu barulah masuk apa lagi? Yang U kan. U apa lagi kita perlu ingat? Degree. Yang F kan, degree of freedom. So Iya, sir. 3 plus 0, 3 plus 2, 3 plus 3 lah kan yang paling basic. So lepas itu U sama dengan F Ini sama dengan F betul A. AT kalau per mol. Kalau per molekul KT. Kalau untuk KT. ada mol, darablah N. Iya, sir. Darab N. Darab N lah. Basically topik ini saja kan. Maxwell di sini kah? Ya Maxwell itu. Topik Iya, ini juga kah? Tapi okey lah. Faham sudah kan? dia ikut apa dia punya MR. Ah. Dia punya luas di bawah graf. Oh, actually yang apa yang penting sebenarnya apa? Ini kan ini. Actually yang ini selain formulanya dia menunjukkan apa? Kinetic Tidak energy. nampak, sir. Tak nampak. Sekejap. Dia punya Tepi sikit, sir. freedom. Sir punya Screen. Eh? Nampak tak? nampak, sir, tapi tidak nampak yang saya tulis tuh. Ya kah? Mungkin telefon kamu. Mungkin saya enggak nampak, sir. Kamu kena pin kan dia macam. Something ada. Ya. Sudah, sir. Saya nampak, tapi enggak nampak, sir. Belum dia ataupun lambat. Okey, dapat. Ya ini sebenarnya konsep pentingnya apa? Ya, sir. Kadang kalau dia uji konsep saja. Kan itulah bila ini sebenarnya menunjukkan tenaga kinetiknya hanya bergantung kepada satu benda saja, iaitu temperature. Temperature. Temperature saja. Ya, ya. Dan bukannya dia punya Dengan- mass. So macam Ya, kan betul, yang sir. hidrogen dengan nitrogen itu kinetiknya sama tetapi lajunya hidrogen lebih besar lah. Ya. Berbeza. Oh, okey. Yang degree of freedom itu yang ada kisas kan? Yang kisasnya kalau suhunya sangat tinggi dan suhunya sangat rendah. Biasanya kamu akan nampak soalannya itu kalau dia akan bagi kamu nampak suhunya kenapa begitu rendah dengan tinggi. Kamu tahulah dia ada kaitan dengan yang itu. Kalau kamu nampak soalan biasa rasanya tiada kaitan lah dengan temperature. Yalah, nyatakan temperature contoh dia bagi apa? Kalau dia bagi 300, okeylah, tiada masalah. Itu suhu biasa. Kecuali dia bagi 1000, 2000, dia bagi 30 okey. Kamu kena tengoklah soalan dia apa. Sekejap mungkin saya tengok balik. Ada apa lagi dalam kinetik ini? Dia yang sangat tinggi 200 500 berapa? 500 Kelvin baru 200 lebih darjah Celsius. Tak juga terlalu panas tu. Selalu 1000, sir. Tapi ialah sudah tentu soalan dia akan bagi yang sangat tinggi atau sangat rendah lah. Jangan risaulah. Takkanlah dia expect kamu tahu di mana dia apa. Lima ratus
Kosong darjah Celsius tak sejuk. Kosong darjah Celsius tak sejuk. Kalau kau kira kosong darjah Celsius seperti sejuk kah? Taklah sejuk. Sejuk. Banyak lagi benda yang lagi sejuk daripada itu. Tak boleh buka dua kah? Sekejap. Dah apalah, ini tiada apa-apa juga kan? Okay. Hanya yang temu itu thermodynamic itu yang banyak. Apakah kamu kaitkan semua termasuk dengan yang gas ini? CVM, CPM. Anu bahasa review balik yang isothermal adiabatic. Okey, maksud topik itulah kan. Sekejap saya tengok balik topik ni. CIMS. Okey. 500 pun ada tu. 50 bamet. 50 1000. $300 itu normal temperature. 300 bukan suhu. Suhu bilik ni 300. 300 Kelvin suhu biasa. Bukan ya. Biasa. Diatomic biasanya translate dengan rotate. Itu yang biasa. Sejak collect. Itu 5/2. Biasa memang 5/2. Jangan risau. Hanya kalau dia sangat sejuk dia tak dapat rotate, dia baru 3. Kalau dia terlalu panas dia akan vibrate lagi. Tapi ini kisah lah. Kamu nampak pun kadang-kadang kamu akan nampak jelas soalannya akan apa. Untuk suhu yang sangat ekstrim. Suhu biasa tidak. Okey. Itu sajalah. Alright. Tengok balik dia punya apa dulu kah? Kertas. Thermo. Bolehkah saya buka dua whiteboard ini? File. Open. File. Kalau saya new, tak boleh dibuka dua. Sekejap lah, nanti kita tengok apa. Okay, thermo. Yang paling penting apa? First law. First law, Q sama dengan itu segitiga U tambah double changes of U in Delta Q delta U plus W lah kan. Logiknya apa? Ini tenaga dalamnya kan. Ini berapa kerja dia buat. Ini berapa haba yang masuk ataupun dikeluar tu kan. keluarkan. Positif negatif. Okey lah kan. U positif. U positif. Dia bertambah. Masuk. Okey, kalau work positif dia work done by gas, negatif Negatif. work done by gas. Kalau work done on gas negatif delta Q. Kalau flow in positif, kalau flow out negatif lah. Negatif. Lepas tu W itu sendiri adalah integrate PDV kan. Dan banyak situasi khas lah. Tapi yang sudah tentu kalau PDV ataupun kita membuat mind map nanti PDV Dan nanti adakah dia suruh derive? certain maybe I think so. Macam ini. Kalau constant pressure. Okay, so kalau work asalkan dia gerak ke kanan, kalau asalkan dia expand dia work dan positif lah. Tapi formulanya bergantung lah. Kalau P constant, P delta V lah. Sebab P adalah constant. Kalau V constant, V constant dia akan lurus. tak, kalau V constant ialah dia lurus tapi kosong kan dia punya work. Ya. Iya sir, worknya kosong. So constant pressure, constant volume. Sebab dia punya volume tu tidak berubah. So berubah. dia ada force tapi tiada displacement, so no work. Kan? Delta Q, delta V. Okay,
constant P, constant T. Now of course selalu mungkin kena guna PV cosine RT. And then change of volume cyclic dengan multiple step, konsepnya sajalah kan, iaitu bahawa sebab setiap titik ini ada apa sebenarnya? Di titik ini apa yang tetap? Temperature kan, sebab PV kan, setiap titik mewakili nilai PV, so dia mewakili nilai U. So delta U depends on your initial and final state lah. So keep that in mind. Dia punya cara perjalanan akan mempengaruhi dia punya work kan. So dia akan mempengaruhi dia punya Q kan, tapi delta U adalah sama. Okay, so heat transfer CVM sudahkah? Okay, CVM yang penting kamu faham konsepnya apa. CVM untuk per V, CPM untuk untuk constant pressure. Hanya selain ini jadi dia menjadi apa yang penting. Kalau definisi ialah ini delta Q kan, CVM CPM kan. Tapi siapa yang Tengok special dia sikit? punya mol. Mol biasalah tu N. Tapi yang satu special dengan CVM. Sebab kita tahu CVM Anu tu sir. apa? Constant B dia tidak work. Tiada work. So actually yang delta Q ini juga sebenarnya juga sama dengan delta U. U untuk CVM. Itu yang agak berguna selalu. Alright, termasuk kalau kita mau proof CVM du dt, CVM mana CVM ialah A. Kita ada konsep itu juga kan, delta V CVM, delta U kita tukar kepada CVM. So CPM mana CVM sama dengan A. Apa lagi? Constant. Diabetik sudahkah? Oh, apa lagi? CPM ke CVM. Sebab CVM adalah delta U, so tiada masalah, kita guna balik U daripada topik sebelum ini. So kita dapatlah CVM. Dan kita juga boleh dapatkan CPM. So bila bahagi, kita dapat gamanya F plus 2 over 2. F plus F over F. F plus 2 over F. F plus 2 over F. Nah F itu bergantung kepada sama ada dia mono die dengan Di atau poly. So lepas tu Yes. sini sudahkah? Isoterm sudahkah? Isoterma dengan diabetik lah. Diabetik yang paling susah lah kan. Dia punya formula. Kalau isotermal saja punya gradient sama. Gradient sama. Sebab PV kita sedang lukis PV kan. Ya. Gradient sama. Dia macam graph maths bahkan 1 per X, 2 per X, 3 per X. Dia begini. Ya sir. Okey, kita ringkaskan. Kita mula. Macam topik ini yang paling banyak konsep kan. Ya. Okay, so apa? Jadi mulai dengan apa? Sambungan dengan nanoser heat capacity. Bukan. Yalah boleh juga. But I think nak my map bah, my map. I think maybe just like this. Delta U plus Oh ya, W. kita mulai dengan ini. And Paling then penting. First. macam mana? Kita mau buat table ke apa? Ini adalah Laser. integrate PDV. Ya. Positif, negatif, okey? Ya, kalau dia expand asalkan dia expand ataupun dia bergerak ke sini, dia positif. Kalau dia compress,
ataupun dia gerak ke sini dia negatif. Lepas tu atau kita pecah begini kah? Constant P delta V, constant V, constant V. Constant V tiada work. Tiada work, so kosong. P delta V, Dia constant punya graph lagi P, Sir. constant V, graph pun boleh. Nilainya Untuk yang dengan expand. boleh juga. Tak, sekejap saya mau, yang penting kamu kaitkan semua dulu. So masalah bila kamu nampak soalan itu, kamu tahu apa yang kita boleh guna, kan? Okay, isoterm. Saya pun lupa sudah. Ada lon kan? Lon apa? Mei ingat kah? Lon V2 bagi V1 kah? Lon V bagi V kah? Apa depannya? NAT kah? Mei cari. No. Yang hujung bahkan isoterm NAT ya. NAT ln V bagi V1. NRT lon V2 V1. lon V1 over V2 over V1. V2 over V1. Adiabatic. Adiabatic sangat panjang dia punya formula. Ya. To work ya. Dia ada 1/1 tolak gamma. Panjang tu. Ada V2 gamma-gamma. V2 minus P1 V1. Tapi sebenarnya ini juga sama dengan apa? Kadang kalau bukan guna formula, tapi sebaliknya, sebab adiabatic yang penting ialah delta Q sama dengan kosong kan? 0. Iya, so actually work juga sama dengan negatif delta Negative U. work sama dengan delta U. So kadang kalau itu saja, bukannya guna yang itu. Okay, how about apa kita mau masuk lagi? Delta U. Delta U apa? Sama dengan negative work kan sir? Oh, Delta F2 Sorry sir. F2 R delta T. So maksudnya dia hanya bergantung kepada temperature sahaja. Tak kira kamu punya jalan kan? Okay, bergantung kepada temperature. Lepas tu ya F2 RT kalau per mol. Positif negatif okey lah. Apa lagi yang terus? Kenapa bahasa dia Ya apa? gamma. Dia ada degree of freedom tu sir. Gamma? Ya. Kenapa boleh ada? Gamma? Gamma kan daripada F. Daripada F. Kenapa kita kaitkan F sir? Sorry sir, saya lupa. Enggak, sebab gamma hanya kita guna di satu tempat saja, iaitu di F. Ya, Bukan di ISO. Di adiabatic sebenarnya kita guna gamma. Dengan bila kita mau kaitkan CPM dengan CVM lah. Tapi sebenarnya CPM dengan CVM kalau kamu tengok kita boleh guna F saja kan. Bukan masalah juga kan. Satu F per 2 AT, F per 2A, satu F plus 2 over A kan. Macam itu CPM masuk di mana? Sebenarnya dari delta Q kan. Yaitu delta Q. So N CPM delta T kalau constant pressure. Kemudian kalau constant volume dia N CVM delta T kan. Tapi ini sebenarnya bukan delta Q pun, ini adalah delta U. Which means that ini pula kaitkan dengan yang ini, dengan apa? Jadi dikaitkan CPM minus CVM sama dengan R juga CPM bagi CVM kan sama dengan gamma.
Yaitu sebenarnya F plus 2 over F. over F. Oh, Dan F itu kita tahu daripada daripada mono mono, dengan di, poly kan. atau Nah, poly. itu yang kadang kalian biasa dia bagi mono, poly, di. Oke, kita tahu daripada situ kita tahu F. Daripada F kita tahu CPM ataupun CVM bergantung kepada soalan lah kan. So mungkin kita lepas tu kita dapat delta Q. Lepas tu mungkin cari delta W ke cari delta U lah. Maksudnya at least kamu penting kamu nampak biasanya yang kaitkan ialah di tengah-tengah ini lah kan. Biasanya lah tapi tidak semestinya kan. Hanya bila kamu nampak soalan itu ialah kamu tengoklah kita guna heat capacity ke, kita guna work ke, kita guna temperature ke. Kan? Nanti kamu tengok balik semua nota topik itulah. Yang penting kamu tengok topik soalan begini kita guna apa lah kan. At least boleh nampak keseluruhannya. Oh, Nampak keseluruhan topik ini? Nanti kamu cantikkan lagi kah? Apakah? iya sir. Green. No, sebenarnya sebab kadang kala saya rasa masalah kamu bukan tidak tahu setiap partnya. Kan? Ya bila kamu nampak soalan kamu tak tahu terus kamu tak tahu guna yang mana. Mungkin sebab kamu tak nampak sebenarnya semua benda ada kaitan. Kan? So sebab kita tengok soalan ini pun kadang kala kita akan cari work untuk cari delta Q, kadang kala terbalik. Ya, at least kamu tahulah kena sedalah terus. Okay, work ini terutamanya kalau kita ada contohnya kita ada volume kan, mungkin boleh cari work. Kan? Iya, sir. Kadang-kadang dia bukan work, mungkin dia punya cara lain. Tapi kalau dia paper bahagian BC, okey lah. Sebab kamu boleh ikut dia punya bahagian itu. CRMS. Oh ya, tadi lupa sedikit. Yang gas itu kena tahu juga kan CRMS bergantung kepada apa. Ataupun kita buat di sini lah. Since we already have this. Save dulu. Thermo kah, sir? Tak, yang tadi. This is gas thermo. Desktop. Gas thermo. Save. Yep. Yang tadi kita ada apa? Yang tadi of course we have PV equals to energy. Kita ada P sama dengan 1/3 density C square. Tapi kamu tengok formula ini kurang digunakan. Yang lebih banyak kita gunakan ialah kinetic. Sebab dari sini yang kita nampak betul-betul dia bergantung kepada temperature. Tadi itu macam bergantung kepada density, tapi sebenarnya that is not the konsep yang penting itu. Dan daripada sini of course CRMS kamu boleh derive sajalah kalau kamu ingat itu kan. Okay, CRMS sama dengan square root C. Ada 3/2 kah? Mana 3? Dah ada. Adalah. Square root 3. Adakah? 3/2 RT. 3/2 RT per M. Bukan 2 potong sudah kah? Iya, 3 RT per M. Okey. Apalah kalau lupa pun tengok dari sini sajalah, nampak sudah kan. Derive sajalah dari sini kan, susun balik. Okay, so 3 RT ke 3 KT lah bergantung kepada Mol atau kata siamit, sir. ya. atau Kata siamit apa? Kalau molekul ada sebutan ke kan, so jadi dia K. Kalau molekul ada sebutan ke Kel.
ke. Jadi ada macam KK. Kel. Molecule. Oh, molecule. Okey, ada molecule. Kel. Kalau mol, dia ada pula R-nya. Molar lah, molar. Tu mo. Molar. Okey. So, of course dengan F lah kan. F 3 plus 0, 3 plus 2, 3 plus 3. So itulah kaitkan dengan yang F yang di bawah itu kan. Alright. Topik yang ketiga, conduction itu. Itu macam perlukah kita bawa map-mapnya? Ataupun itu yang penting apa? Yang penting kamu jangan Kalau- keliru dq dt dengan d theta dx. Thermal conduction. Conduction ada apa? Dia ada insulated, non-insulated, dq dt, apa? Steady state. So dq dt negatif ka d theta dx. Penting asalkan kamu dapat formula itu, kamu boleh apply situasi berlainan. Calculation kalau calculation ini apa? Good conductor theta minus theta. Grafnya oke. Okay, sir. Atau kita mau apa? Kita mau ringkaskan ke apa? Kita mau ringkaskan d theta dx dengan inilah, yang ini yang pengiraan yang panjang sedikit kan. Tapi bila kita guna ini, bila kita perlu guna yang thermal conductance dengan bila kita guna theta sahaja begini. Yang tanya siapa? Si Dija. Tak dengar suaranya. Oh, Dija. Kak rasa Jadi pengiraannya apa yang kita perlu ingat? Dia ada apa kalau pengiraan? Yang paling ujung itu. Yang mana kita guna thermal conductivity. Itu saya rasa paling-paling mungkin kalau bagian C lah. Panjangan dia punya apa. Tapi at least kamu kena tahu dulu bila kamu guna. Theta maksudnya dia berapa rod? Berapa temperature yang kita perlu cari? Satu rod ke dua rod? I think dia beginilah Kak. Kalau satu unknown lah ya lah, satu unknown, satu temperature unknown, begini kan? Ya ini kita guna apa? Sebab dia hanya ada satu unknown theta kan? Ini dibagi kan? So kita guna saja dq dt sama dengan dq dt lah. Kan dq dt 1, dq dt 2 saya rasa hanya Iya, theta sir. saja yang satu saja unknown kan. Okey. Ya ini yang susah sikit kan. Ya ini yang kita guna formula dq dt seperti kita buat elektrik lah. Ingat sajalah kalau dia bersiri kita cari dia punya I dulu, current, lepas tu baru kita cari setiap satu. So ini kita kena apa? Okey, so sekejap formulanya apa sebenarnya? Apa formula asalnya? dq dt
sama dengan negatif KA V over R. di theta dx. Nah, yang asal dulu. Ini kita boleh guna apa? Insulated kah, non insulated? Ini dibagi kan Nah, ini yang yang apa? Apakah syarat untuk guna ini? No. Apakah syaratnya? Takkan saya buat DQ/dt. itu. Dia punya berbeza material kah? Nah, yang paling penting saja. Yang ini yang paling mula dulu, belum lagi material. Constant. Apa yang konstan? DQ/dt. Dah bahasa. Bukan juga constant tetapi tidak sama pada titik lain. Bolehkah masih guna ini? Ya itulah. Bolehkah kita guna untuk insulated? Sudah tentu. Bolehkah kita guna untuk non insulated? Kedua-dua pun boleh. Hanya satu saja syaratnya, yaitu steady state. Oh, yang iya, steady Di mana, state. Suhunya tidak berubah. Dia sudah. punya constant ya, suhunya. Tidak berubah mengikut masa, tetapi suhu pada setiap titik adalah berlain, nanti ada masalah. So jangan terkeliru dQ/dt dengan dt tadi. Biasa. Tetapi kalau dia Steady insulated dia special sikit ialah insulated dan juga apa? Tapi dia sebenarnya dia mesti apa, bahkan kalau sini constant baru sini constant kan. Barulah kamu boleh guna formula apa? Yang senang sikit iaitu KA theta tolak theta Tak minus dengar. L lah kan. Theta tu minus theta Iya. 1 kah? Itu kalau Iya, dia sir. insulated dan juga dia sebenarnya di theta dx adalah constant lah. Okey. Dari segi apa lagi ya? Unit okey, itu semua dah kan. Good conductor, poor conductor. Dari segi grafnya ataupun darwas ada nilainya, apa yang penting di sini? Kalau di insulated, dQ/dt yang constant kan? Ini dQ/dt Iya. turun. So akhirnya kamu tengok graf-grafnya, apa bezanya? Ya. Jangan kamu terbang nih. Sebenarnya kamu terbang. kalau itu related dia punya graf tuh dQ/dt lurus. constant. Yang penting kamu tahu dQ/dt constant, d theta dx pun constant kan? Yang ini Iya. dQ/dt constant, d theta dx menurun. So graf akhirnya untuk theta ini straight line menurun, yang ini curve lah menurun untuk theta. Tapi dQ/dt theta sama juga kan, kamu tengok. Kemudian adalah case-case khas. But other than that, ada apa lagi ya? Composite rod. So yang ini kalau kamu lupa formulanya dQ/dt, sebenarnya kita susun balik. Temperature di atas, so di bawah tinggal apa? Di bawah. Theta di sini kan, KA dengan L kan. Okay, so L per KA. So itu thermal resistance. Boleh lah kan? Sekurang kalau kamu lupa ini pun bukan masalah, sebab daripada ini kita boleh dapat ini, daripada ini kita boleh dapat ini lah. L per KA kan? Bukan satu kan? L per KA kan? Nah, itu dia punya resistance. Kita jumlahkan baru kita dapat dQ/dt, baru kita cari setiap satu, apply pada setiap satu. Macam itu saja ke topik ini. Yang lain kecil-kecil lagi kena ingatlah. Tapi main pointnya kamu tampak soalannya kamu tahulah. At least kamu tahu nak guna apa. Probably pengiraan sikit dengan graf yang bahagian pertama lah. Kalau pengiraan yang panjang sikit mungkin ini dengan inilah yang cari kita.
Formation. Screenshot jawab makan nanti sah. Yang ini? Boleh. Tapi seperti biasa kan. Yang penting kamu yang buat kan. Sekejap lah. Iya sah. Keren. Iya sah. Kimia sudah buat kah? Kimia saya buat pasti aja sekarang. Nah, masih lagi itu masalah kamu. Dan menengok aja sah. At least yang itulah yang KSP. Itu apa? Sekejap itu bila kita mau buat. Sudah ke dalam otak kamu ke tidak? Masa saya rujuk notase tuh yang kita buat mind map hari itu sah. Yalah, itu sepatutnya bukan untuk dirujuk, itu untuk masuk ke dalam otak kamu. Iya sah. Sudah masuk tapi tak dapat keluar balik. Sekejap. Sekarang jam 3.42. Sekejap, kita buat untuk apa? I think we need to do untuk topik apa lagi ya? Syuh. Topik apa lagi kita mau buat sedikit begini? Gravity? Static sir. Iya, gravity. Gravity. Bab tu apa tu, Mek? Yang kinematik dynamic sebenarnya kita tampak sudah kan, tak boleh begitu senang sebenarnya. Kamu kena go through semua nota itu. Static sir. Apa tu? Static. Okay, static. Sekejap kita buat gravity dulu. Dengan okay, daripada secular ada apa? Secular kan? Force acceleration. Secular, I think mula dengan apa? S apa? I think paling basicnya apa? S sama dengan A theta, V sama dengan A omega. Ya, circular motion. V sama dengan A omega. Apa lagi? E sama dengan V omega, tapi biasanya sama ada V square per A ataupun A omega square. Apa lagi? T equals to 2 pi per omega. Omega equals to 2 pi F. Ya, kalau saya lupa, saya memang akan mula dengan T sama dengan 2 pi per omega, sebab itu definisi kan. So F equals to 1 over T, so omega equals to 2 pi F. Centripetal force, of course no problem, is actually just F equals to MA. So sama ada MB square per A ataupun MA omega square. Of course daripada segi aplikasinya kamu kena kuasai force dan sebagainya lah kan. But I think basically adakah selain itu? Mek tengok. Keadaan sir. Situation. Ya, situation kita tak boleh apalah, kita tak boleh ringkaskan sini kan. Tengok balik semua situationnya. Ya. Apa tu? Horizontal. Vertical. Ya, vertical yang paling penting apa? Yang paling penting kamu akan guna apa? Kenal lerai dia dulu sir. No, yang paling penting konsepnya ialah KIUF, KFUF. Kamu kena tahu. Asalkan kamu sedang cari titik-titik yang pada ketinggian berlainan, kamu akan guna ini. Itu yang paling penting saja sebenarnya, kan? Sebab benda lain semua berlainan, termasuk centripetal force-nya, kan? Centripetal berlainan, centripetal acceleration berlainan, velocity berlainan, omega berlainan. Okay. Yang penting kamu nampak vertical, kamu tahu sudah. Okay. Bila kita mau cari kalau ketinggiannya berlainan, kita guna ini lah. Dengan apa? Tapi satu lagi, biasanya dia akan cari apa? Titik maksimum ke titik minimum dan sebagainya kan? Minimum dan sebagainya, iaitu dia boleh sampai titik paling atas itu kan,
Dibagi apakah velocity di bawah ini yang minimum supaya dia boleh sampai atas. Kan itu konsep, tapi itu biasa, dia bergantung situasi kan ya. Kadang-kala apa? Kadang-kala T kosong, kadang-kala A kosong dan sebagainya lah kan. Nah, at least Pak sudah kamu tahu, sudah nampak soalan tu kamu tahu sudah lah. Mungkin kita akan suruh kamu cari satu titik, lepas tu kita kaitkan dengan gunakan tenaga. Okey, apa lagi? Kalau horizontal tu, Horizontal biasa saja kan, boleh guna atas itu. Yang penting kamu buat F tambah MA saja. That is no different from kamu buat F tambah MA yang biasa. Free body diagram. itu yang penyaluran. Maksud saya cari dulu dia punya jumlah apa bah? Resultant force. Ya. Cari jumlah resultant force bergantung kepada situasi kan. Kadang-kala satu force saja, kadang-kala dia ada komponennya, kadang-kala kamu kena gabungkan. Nah, itu semua dari basic force lah. R ini adalah daripada circular motion. R ini adalah bulatan yang dia bergerak. Radius lah, radius of your circular motion. Of your circular motion. Yang ini? Oh, no more reaction lah. Ya, bergantung lah. Kalau dia guna tali T yang kosong, kalau dia pada atas jalan ataupun dia yang motosikal terbalik itu. Okay, so lepas tu gravity. Kalau gravity kan circular motion sebenarnya. Okay, hanya banyak lagi lah yang kita perlu ingat. Bagaimana kita meringkaskan? Terlalu banyak, but at least sama dengan kita tak boleh lah start daripada semua sudah. Tiada masa sudah. Okay, tapi at least yang kalau dia melibatkan nak maksud saya memang kamu kena tengok balik juga setiap kertas nota kan. Kamu tengok balik, tak banyak kan. Saya sampai 50-60 muka surat saja kan di situ. Okay. Yes. Tapi at least sekarang saya semasalah ialah masih kamu nampak satelit kamu masih bingung nak guna dah apa. Terutama satelit kan, satelit yang paling susah. Kejap, apa lagi ya selain F? Tengok balik nota sebelum satelit. Kalau F nota gravity. Kalau dari F ada E, ada V, ada U. Yang normal tu sir. Siapa? Oh, ada G kecil dengan G prime. G kecil itu. Okey, yang satu kegunaannya itu GM sama dengan GR square itu. Itu untuk pengiraan kan. Untuk pengiraan apabila ini kegunaan untuk apa? Kita guna ini untuk apa? GM tu kan besar betul. Apa yang besar? GM tu. Besar betul. Bukan masalah dia besar. Bukan masalah dia besar ke kecil. Masalah bila kita tiada dia bukan nilai. Di Earth. Bukan biasa, in fact kita biasa guna ini untuk Earth saja. Sebab biasanya Earth, sebab kita ada G untuk Earth dan kita ada A untuk Earth di dalam list of constant. So the only thing is kita guna ini hanya satu situasi sebenarnya, iaitu kita tiada M. Bukan tiada keadaan dengan surface. Saya kata yang spesifik ini bila kita guna 9.81 dengan A itu. Ini adalah sebab kamu jangan fikir lagi benda lain. Nanti kamu tengok situasi itu tak melibatkan surface, kamu kata tak boleh guna ini. Ini hanya melibatkan apabila kita tiada M, kita tiada nilai M jisim bumi, tapi kita ada nilai GA, so kita guna ini. Tidak juga, tidak. Iya. Tidak. Just keep this in mind lah. M kecil, M besar. M besar. Bila kita ada jisim bumi, biasanya bumi.
Sebab bila dia suruh kamu kira, tapi kamu tengok soalan tiada jisim bumi. Tapi kita tahu GM adalah GA square dan kita tahu kita ada G untuk bumi dan kita ada A untuk bumi pada list of constant. Okey? Nah, ingat itu. Okay, sir. Nah, yang G prime itu benda lain. Okey, kita mau G Okey, dengan G sir. prime lah. Okey. So kita mau G square, G square lah pula. R square betul kan, sir? apa tu? GM sama GA square ya. Okay, sir. GM dan GA square. Kita mau pisahkan yang ikut apa? Sebab satelit banyak kan. Satelit banyak. Lepas tu apa lagi? Sejuk. E lah kan. E dah okay. E lah kan. E negatif GM per R. R. Nah, yang ini yang juga sama dengan G prime kan. G ataupun ialah G prime lah menunjukkan pecutan graviti. Apa kita perlu ingat? Yang biasa bisa kamu tahu lah sudah kan, F ialah vektor, E adalah vektor. Untuk E, adalah apa lagi? G itu apa? G pada bumi semakin jauh semakin rendah, tetapi kalau di dalam bumi sendiri Semakin kuat. kalau dalam bumi sendiri dia akan begitu. Dengan kalau dia mengambil kira apa tu? Ini mengambil kira kedudukan, yang mengambil kira putaran bumi, Khatulistiwa. Kalau yang paling cepat ialah apa? Sebab ini kaitkan dengan circular motion. Kalau yang paling cepat apa? Dia ada konsep apa yang kita akan guna ini? Kalau mau lupa pun lah, kalau tiba-tiba disuruh kamu derive. Konsep circular, ya, circular motion. Circular motion maksudnya sebelah situ adalah centripetal, so M. A apa? M. A besar ke A kecil? Alright, kita tahu MA omega square kan? MA omega square. Alright. Yang penting kamu tahu, at least kamu tahu ini ialah apalah. Kita guna R besar, sir. kita akan guna something minus something sama dengan something lah kan, sebab centripetal force. Okay. Force. Okay, so di sini dia circular motion. So dalam case ini dia sedang berputar pada surface of Earth, so dia A besar. Alright. Tengok situasi itu, kata tengok situasi. A besar. Okay. Ya, no. Di sini kita kena guna A besar sini untuk dijari. Tapi pada masa sama dia ada okay, ya, ada apa force-nya? Gravitational force kan? Gravitational force dalam case ini kita guna mg sebenar. Kan? Gravitational force minus dia punya normal resistance. Normal reaction. Ingat, normal reaction ialah apa yang kita rasa. Kan? So apa yang kita rasa, so kita guna mg prime. Nah, ini yang paling mudah dan kita tahu sudah. Yang depan tu apparent kan, sir? Depan itu yang real. Sebab kamu Real minus apparent. Kamu fahamkan situasinya sebenarnya apa. Biasanya kita akan buat apa? Biasanya kita akan guna W tolak normal reaction, right? Oh, iya. Nah, circular motion itu saya kata kamu kena faham. At least kamu tahu, okay, untuk ini kalau kamu lupa pun kamu mulakan dengan circular motion. Yes, sir. Okay, then you can get something. Okay. Nanti kamu tengok balik, at least kamu tahu yang ini konsep paling penting ialah apa. Of course ini adalah E, dan of course dia ada U dengan V. Yang penting kamu ingat dia ialah yang dua ini adalah scalar, so lain sikit. So negatifnya sangat penting dalam pengiraan. Dan juga apa? R.
negatifnya penting, dan bila kita tambah tolak kita terus tambah tolak lah kan, tidak perlu tengok arah sebab dia adalah scalar. Dan ini digunakan untuk sama kita guna work sama dengan delta U kah? Ada negatif kami. Work ialah change of K. Ya, tapi here kalau kita guna delta, sebab kalau kita ada U, kita ada delta U. Memanglah sebab sebab delta U sama dengan negatif delta K kan. Tapi yang ini yang biasanya kita guna untuk apa juga? KIUI, KFUF. Equals to KF. Iaitu, tapi bila kita gunain ya, bila dia melibatkan pergerakan kedudukannya kan, tanpa force yang lain. So KIUI ini kalau M delta V, I think kita tengok U paling penting. Of course yang hubungannya lagi lah, itu boleh kita derive on the spot. So delta U. Lepas tu jangan semua satellite. Okey lah, itu je sebenarnya. Okey. So yang susah adalah satellite. Hanya satellite yang mana kita guna konsep mana? Satellite ada apa? Kena motion. Motionnya, okey, pergerakannya sajalah kan? Pergerakan satellite. Mengelilingi bumi. Okey. So itu ialah apa? If you just talk about the motion. So dia sebenarnya hanya adalah apa? Yang melibatkan periodnya, omeganya ke sebagainya. So itu sebenarnya hanya melibatkan satu benda saja, iaitu circular motion. Omega. Oh ya. Dia sebenarnya hanya menggunakan konsep circular motion. Itu saja, tiada benda baru pun. Right? In fact, all you need to do ialah apa-apa pun situasi, kalau kamu lupa formulanya, mula dengan gravitational force act as the centripetal force. So sama ada MA omega square ke, MB square per A ke. Kan, itu saja. Gravitational force act as the centripetal force. Itulah saya sengaja. So kamu fikir A itu A kecil ke A besar? Besar. What are we talking about? We are talking about circular motion. Kamu kena faham, we are talking about circular motion. So benda itu sedang bergerak. Alright? Earth bumi ke, satellite bumi ke, Earth sun ke, kan? We are talking about circular motion, right? Okay. So di circular motion, A di sini adalah A apa? A orbit ke A apa? Tengok balik. Tak. Circular motion. Di circular motion. Kena faham si circular A tu adalah A apa? Circular motion punya A ialah A apa? Bumi. Tak, Bumi. circular motion punya R. Radius. Itu saya kata kamu kena faham konsep dulu. This is just circular motion. Tiada benda baru di sini. In fact, okay, jangan tergeliru. We are just talking about circular motion. Sesuatu benda sedang mengelilingi sebab dia ada centripetal force, iaitu gravitational force. Nampak tak? Okay. So ini adalah daripada circular motion. It has nothing to do with gravity. Okay. So daripada centripetal acceleration, kita MA omega square, kita tahu R itu adalah R gerakan membulatnya, which means in this case your R is the R of orbit, right? R of your circular motion. Okay. So dalam case ini, yang ini disebabkan oleh gravitational force. Gravitational force pula di dalam case ini bergantung kepada jarak. So in this case this is also R square, but this is actually the distance. Distance surface. Nampak distance ya, bukan surface, center. Distance ini menentukan dia punya force.
Ini adalah dia punya orbit. In this case of course is the same lah. Nampak tak? Okay, bukan untuk hafal lah. In fact, you can see here there's nothing here. It's actually just circular motion. Itu saja. Gravitational force act as the centripetal force. Itu saja. Kamu guna omega square ke, kamu guna V ke, bergantung kepada situasinya lah. Dia mau V ke, dia mau period ke, dan sebagainya. You look at the situation lah. Semua pun boleh derive. Kan? Dia mau period ke, okay, dia mau linear velocity ke, V ke, dia kata geosynchronous satellite ke. Ya, sebab kalau geosynchronous satellite maksudnya kita tahu dia punya period, kita tahu period, kita guna T lah. Dia mau kaitkan T dengan omega ke, T dengan A ke. Ya, kita tahu dia kuasa 3 ke kuasa 2, semua pun boleh derive saja kan, tidak perlu kita hafal. Okey. Apa tu? Satu lagi apa? Menangkap gambar itu dekat. Ya. Yang dia ialah dia punya konsep kan, dia geosynchronous. Dia geosynchronous maksudnya periodnya sama dengan bumi. So kita tahu dia melibatkan T. Kan ada kaitan dengan T. Kalau yang itu yang mau surveillance itu, kita tahu dia dekat dengan bumi. Kalau dia dekat dengan bumi, kita tahu okey, A-nya kita guna A bumi lah. Itu saja. Kan kalau dia dekat bumi, maksudnya kedua-dua A ini adalah lebih kurang sama dengan radius dengan bumi. Itu saja kamu perlu ingat. Jangan ingat benar. Iya, sir. Dia surveillance maksudnya dia dekat dengan bumi. Dia dekat dengan bumi maksudnya A kamu lebih kurang sama dengan A besar. Itu je. R kecil. A kecil. Lebih kurang sama dengan R besar. A besar. Apa dah? Hampir sama lah. Hampir sama. Dialah kamu akan guna hampir sama dengan. Yalah, tapi untuk dia punya, karena kamu tengok balik dia punya nota. Kan kita mau anggarkan velocity-nya, contohnya kita mau anggarkan velocity-nya supaya dia boleh bergerak di bumi dan sebagainya. Okey, tapi yang penting di sini kamu nampak ialah apa-apa melibatkan kalau dia pergerakan dalam satelit. Yang kamu selalu terkeliru ini dengan apa? Escape velocity itu. Escape velocity bukan satelit sebenarnya. Ini ialah apa? Ini melibatkan konsep apa? Objek. Melibatkan konsep apa? Dari di sini, adakah sudah di sini konsepnya? Sebenarnya sudah ada. Masalah kamu tak mau kaitkan, itu yang akan mengelirukan. Dia konsep apa? Daripada surface, dia mau pergi ke infinity. Konsep apa? Konsep apa? Adakah dia bergerak dalam bulatan? Tidak. Tidak kan? Ini konsep apa? Linear motion. Tidak, sir. Bukan linear motion. Apa lagi? Yang mana? Ya ini tenaga. sebab dia melibatkan perubahan tenaga. Okay, so this is change of energy. Itu yang penting dulu kamu faham dulu konsep ini. Once you know this, perinciannya nanti kamu tengok balik lah. Sudah tentu yang untuk yang ini apa yang penting kita ingatlah di infinity-nya U-nya kosong dengan delta K-nya kosong, K-nya kosong. Okay, tapi itu yang perinciannya kan. Itu perinciannya. Yang penting kamu faham konsep apa yang kita guna di sini. Okay, dan juga of course energy of satellite. Nah, ini pula ada kinetic energy-nya, tapi lain dengan kinetic energy itu. Kan? Ini pula ialah apa? Dia punya konsep apa? Dia menggabungkan konsep apa? So kalau energy of satellite ni dia punya V mesti constant kan? V. Iya. Kalau dia berubah orbit lah dia akan berubah. Tapi sekejap kita faham dulu apa konsep yang penting di sini. Sebab dia sedang bergerak kan? Kinetik. Okay. So dia sedang bergerak, so dia ada kinetik. Kan? So dia ada kinetik. Kenapa dia ada kinetik? Sebab dia sedang bergerak. Kan? Iya, sir. Kemudian
Dia ada potential. Kenapa dia ada potential? Potential ini kita ikut konsep baru ke apa? Memang kalau dia bergerak kan sir. Enggak. Sudah. U itu konsep apa sebenarnya? U bergantung kepada bukan V. U bergantung kepada apa? I dan U bergantung kepada apa? U ataupun V lah. I dan V bergantung kepada apa? Remember the definition? Electric field strength, electric field potential at a point. Jarak. That definitionnya. Electric field strength at a point. Kamu kena faham yang ini sebab dia bergantung kepada kedudukannya. Kedudukan. Kan potential Poinnya tuh. bergantung kepada kedudukan A-nya kan. So satellite itu berada pada satu objek yang tetap lah kan. So dia ada potential dan dia juga ada kinetiknya, potential dengan kinetiknya. Yalah betul. So potentialnya diberi oleh formula mana? U-nya. Sudah gak ada formula untuk U? Yang tadi tuh sir. Yalah, ya, itulah ada sudah kan di formula di atas. Itu saya bukan ada konsep baru. Kamu tengok di bawah ini sumber aplikasi ini konsep-konsep circular motion dan sebagainya. Jangan bingungkan sendiri. Okay. So U is actually negative GMM per Negatif Ah. GMM per R. di mana R ialah orbit kan. Ya jarak, yes, is actually jarak tapi dia juga orbit kepada satelit kan. Yalah Satellite. betul lah dia sebenarnya jarak A kecil kan. Oke. Manakala Iya, kinetik sir. dan juga total energinya kan. Oke. So kinetiknya hanya ada special case-nya. Sebab kinetiknya sebenarnya half mv square. Betul? Half mv square. Iya, sir. Tetapi kita tahu sebab dia sedang bergerak dalam satu bulatan dan sebenarnya pergerakan dalam bulatannya ditentukan oleh sini. Gravity. Nampak tak? Pergerakannya Oh. bergantung kepada sini. So again, it's not something new. Okay. Circular motion. Hanya kita nampak mv square di sini. Kita mau ini dengan half lah kan. Kita mau half mv square ini. Okay. So kita sebab dia masih yang ini valid kan. Okay. So itu je. So kamu nampak itu, then you say okay, kita susun, then we know this is GMM per 2R. Okay ya. Yang ini daripada motionnya. Okay, dia ada kinetik sebab dia sedang bergerak. Tapi pergerakannya ditentukan oleh persamaan ini. So bolehlah kita tukar kepada sebutan GM M supaya yang ini pula sebab kedudukan, supaya bila kita boleh tambahkan dia nah, so akhirnya jadi GMM per 2A dengan tanda negatif. Okey. Total energy of satellite. Ya, total energy lah of satellite. Okey. Wah, habis sudah paper jam 4. Kita buat kimia kasa. Apa tu? Besok kita buat kimia kasa. Ataupun besok masa ini kita buat fizik, kimia kita buat bila? Up to you. Hari. After bio. Bio. Lepas bio sir. Bukan last minute. Hari ini ataupun esok. At least kamu tahu sudah setiap topik kamu ada mapnya. Oh, jadi malam ni ya? Ataupun Ada PAM. jam 5. Jam 5 tuh. Jalan sekejap dulu. Boleh juga. Okey. Sekejap. Gravity okey lagi. Sudah. Ya. Nah. Syuh. Sekejap. At least saya rasa maksud saya begitulah kan. At least kamu
tulis balik ini, ataupun kalau tak mampu kamu ambil screenshot. At least bila kamu go through dia punya topik kan, tak banyak kan, setiap topik pun 10 muka surat begitu saja kan. At least kamu nampaklah apa kaitannya kan. Boleh kan? Yes, sir. Okay, so solat dulu. Jam berapa minit? 20 minit. Kita sambung Siap. kimia kan sehabis ini. Maybe fisik berapa mungkin ada 1-2 topik lagi kita buat sekejap saja tuh. Apa semua kimia. Hmm.